Chini amsani joto de rod kama jagabo chini boyson thai kok khalai kya bormi de motai thani bo chung joto thangai borong by join khalai kya ei joto na chung sur lekha de joto ni bag hamni bagai joto kham kuring tongthum chini no salo china kham kuring je yon rod je motai khlaiman bishte chini am joto lupor kham kuring tongthum joto no wa hamari tongthum ei joto je jani janoga hamia sayang margo motai hamari mawan bishte hamung tumni chini joto thangani suri